tes.
Jemaat yang terkasih, kami undang untuk bangkit berdiri. Petugas ibadah, full timer, dan anak-anak yang akan menerima naik CD akan segera memasuki ruang ibadah. Pelayan dan majelis kami persilakan untuk duduk. Ada orang sota mulai ibadata martang yang mahita di rohat tabi. Amin. Huriani tuhata nunga bongot hita martonga joroni di bata. Tangan nalidang rohanayas dohot pahean habadiaun sabingdo dalata marsaur dohot di bata dilanggatan habadiaun nai tahalat sodo parsaurata di bagasan sadarion ima parningotan di hana naik ni Tuhan Yesus Kristus tubanua gijang nungasun be ulaonna ima patupahon haluaon di hita jolma manusia marhite nama naik ibana tubanua gijang lahu paradehon inganan dihita akana porsea di gowarna nabadiai jala di bagasan sadarion akayanakon ni huriata maka tidakon ha porseaonna atong tapuji matuhata marede mahita sangap di jahuba.
Marhite-hite goarni debata ama. Dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot goarni todi parbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amen songono do didok Tuhani. Bahenok kudo sogot namonangi. Rap dohot ahu. Hudul di habang saki. Songon ahu namonangi. Jala hudul rap dohot damang. Di habang sanai. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan. Say pargugoi mahami, maka porsayai anakmu na sasadai, si Pangulo hami, na manaik tu surgo, asahu parrohahon hami, roha banua gijang, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Mari dimaita. Tangihon hamuma patik ni debata di ari parningotan di hanana ni Tuhan Yesus sadarion imana tersurat di buku Ulau ni Apostel bidusada ayat walu rodi ayat sia songono matar surat disi alai jalo umuna do hagogoon ni todi parbadia na songgop Tuhamu gabe siti dangiku mahamu di Jerusalem, dohot di Sadok Judea, dohot di Samaria, sahat rodi ujung ni tanoon. Jadi dung di dok songoni, tarhicak maibana di panok noti nasida. Dungi di holipi obuni maibana sian jolo ni mata nasida ima sahakna atong rak mangidogogo mahita tu debata mangulahon naho bartu patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patik mi amin marede hita. Oh
di bagasan uduk dohot serep ni roha, tato poti madosata tua dopa ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, para si roha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus, si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habangsa habadiomi. Mano poti, jala manganggukon dosa nami. Macai jot-jot huarsahi hami ho, marhiti-hiti pikiran, dohot hata, dohot pambahenan nami na roai. Dang huwa holongi hami ho, sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubahen hami. Di baheni, tamado rimasammu, jala uhumamu hami, tuhamatian saliling nililing nai. Alay nama porus mahami nuaing, tuasi ni roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami, hase saan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami, paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulu hami, dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham di hami, halak nadangolon. Baga-baga ni debata taringo tuha sesani dosata. Songono dohata ni Jehovah unang homa biar ay ahu do siluluhon ho. Nunga pola hujo guarmu ahu napuna ho. Hasa ngapon ma di debatana di gijang. Amin. Mari dimahita. Hatani di bata turpuk epistel di ari parningotan di hana naik ni Tuhan Yesus sadarion imana tarsurat di Efesus sada ayat 15 rodi ayat 20 tajahama marsika sorin songonoma didok disi asa ahupe dunghu bege naung porsea hamu di Tuhan Yesus, jala holong rohamuna di saluhut aka nabadia. Yang basadi au mandok mauliate siala hamu, marningot hamu di namartangi yang au. Pelajar Sidi,
dipatiur mamata ni rohamuna, asa dibotohamu rumang ni arta sihirimon, sian pajon nai, rodi surung ni hasangapon, siteanon ni akanabadia. Asa ditandahamu nang hagogok ni gogona na sumurungi nang tuluhita, akan na persea siapa korhon ni hagogoan na marmuliai. Tugijang ni nasa harajaon doot waso, nang hagogoon doot hamulyaon, nang tugijang ni nasa guar na tarhatahon, dadaholan di hasyanganon, do dinarosogut. Sangluhut na do dipatundok tutoro ni patna, jala dipabangkit do ibana, na mengatasi sasudi, gabe ulu ni huliay. Pelajar siding. Ido sahakna martua doakan na tumangihon hatani di bata jalan nang upeopsa. Amin. Mari dimangta. Tidakon mahapor siyaw tay, songon nahina tidakon idong atas sahapor siyaon, disadok portibion, rap mahita madok. Hapor siya di Jesus Kristus, anak ni dibata cahu banasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya to di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaw na birnit, di panguman ni silatus, na matetarpajal luibana di hapinor silang, na tuwa tubano turudung di tanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manay tu surgo, laudul tu siamu ni debata Jehovah, amanay pargogo na sohatu dosani, isi maibana pai mamula sogut tutanoon, mangumumi halak na mangulu dohok na mati. Au porsea ditodi parbadi, jaladom sada hulia na badi. Dohok dia sesani dosa, dohok dia hatai na mandok, mula mangulu dosa sogut daging ni halak na mati. Dohok dia muluan na sora sudah. Amin. Budul maham. Tabigima sunggul-sunggul di parpungwata sadarion, na parjolo gowarni parpungwata, ima parningotan di hananaik ni Tuhan Yesus, jalatopi ini pestata sadarion ima,
gabe sitidangi ni Kristus atau menjadi saksi Kristus. Napa duahon maka tidakon haporseaon di pestata sadarion di patu pahuriata do ima maka tidakon haporseaon tuaka ianakon ni huriata naung madohoti parguru malua nasalilingon torop nasida 10 halak 48 halak mai sian horong ni bawa jala 42 halak mai sian parupuan tapatupa di bagasan sadarion diadopan ni natoras nasida anggia ma gabe ruas nama toras nasida di haporsiauna di Tuhan Yesus. Nabatuluhon papungu pilihan tujulu di pestata sadarion tapatu pado papungu pilihan tujulu ima tu pakta tu ulaon pengmas hakabipi na parpudi jadwal ibadah tanggal 10 Mei 2020 sada di pukul 7 Wik Nagoya Batam Kota Tiban Dohot Blok Onom di pukul sia Baloi Ditpam Balai Kolam Sektor 2 Baloi Center Balai Kolam Sektor Sada Kafling Taman Baloi di pukul 10 sada Balai Kolam Sektor Tolu Muara Takus Bengkong Indah Parserahan Muka Kuning di pukul 10.05 Kampung Nanas Batam Center Bengkong sekitarnya Sungai Panas Dohok di pukul 10 walu ima ibadah kontemporer songonima sunggul-sunggul dihita di bagasan sadarion taudutima mari dimahita puhut papungu pilihan sada adot sadabi. Puji,
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramu nabi marhite-hite Kristus Yesus Tuhattai. Amen. Jamita di parningotan hari hananai ni Tuhatta sadarion 10 Mei 2021 datar surat di Evangelium si Lukas bidu 24 ayat 44 sahatu 57 sonoma hatana. Jadi naibana mamaddo nasida omma akka hataku nahu hatahot tuamu uju rap dope ahu dohot hamu ikut jupang dosa lu nanatar surat taringo tuahu dipati ni si Musa dia kapanuri rangi nang di buku pesalmen. Jadi dibuhai maruana sida asa dia tusi natar surati dunginin nama madok nasida songonido tar suratian manon na porsok Kristusi jala hesian namate diari patuluhon jala barita honon ma marhite-hite guarna hamu baon ni roha mangalap hasesani dosa tusude akka bangso mamukka sian huta Jerusalem hamudo makatidak kosa jala suroku ma songgop tu hamu na pinarbaga-baga ni damang alai mia mahamu di hutaon paima disolukon hamu hagugun nasian gijang. Jadi ditogion ibana ma nasida ruar tukka Betania dungi di paherbang ma tanganna mamasuk-masuk nasida. Jadi di nama masuk-masuk nasida ibana sirang ma ibana sian nasida jala tarhicca tu gijang. Dungi di soban nasida ma ibana jala mulak tu huta Jerusalem marlas ni roha situ tu. Jadi toktong manasida dizoroi mamuji-muji debata ima saana hamuna akadonga saha porseao di Tuhata Yesus Kristus nadong di gerejaon doho na beribadah di rumah na menyaksikan ibadahon sadarion las dorohata marningot hari hananai ni Tuhan Yesus Kristus tu sorga. Kemana dia naik? Yang jelas ke sorga. Apa pekerjaan Tuhan Yesus di sorga? Tentu bukan hanya duduk-duduk, tetapi dia mempersiapkan tempat bagi orang yang percaya, bagi orang tebusan-tebusannya. Jadi kata Tuhan Yesus, di rumah Bapakku banyak tempat. Di doguare do sadarion hana naik manang di dokon Happy Ascension Day yang dimulai dari kelahiran, Merry Christmas, Jumat Agung, God Friday atau Good Friday, baru kebangkitannya Happy Easter, bukan pasca over, tetapi yang benar Happy Easter, dan kenaikan Tuhan Yesus Happy Ascension Day in Jesus Christ, hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Itu adalah merupakan satu kesatuan karena Allah menjadi manusia dalam bentuk kelahiran yaitu Natal, tetapi itu tidak berguna kalau dia tidak menderita pasion dan mati. Kematian itu juga saudara-saudara tidak akan mempunyai arti kalau dia tidak bangkit. Dan kebangkitan itu juga tidak mempunyai arti kalau dia tidak naik ke surga.
Jadi rangkaian satu kesatuan itulah yang disebutkan karya keselamatan Allah di dalam Tuhan Yesus Kristus. Dan inilah yang kita peringati, sungguh sangat besar. Hari ini memperingati hari kenaikan Tuhan Yesus untuk mempersiapkan tempat bagi kita tebusan-tebusannya. Artinya Yesus itu tidak di dunia ini tetapi di surga. Kita juga saudara-saudara tidak di dunia ini, tidak di Batam ini, tidak di Sumatera, tidak di bumi ini, tetapi kita bersama-sama dengan Tuhan Yesus Kristus. Karena Dia mempersiapkan tempat orang-orang yang percaya. Peristiwa kenaikan Tuhan Yesus Kristus, saudara-saudara, di luar kota Yerusalem. Kalau dikatakan perjalanan Sabat menuju daerah atau kampung Betania, kampung waktu itu. Sebelum Betania itu ada Mount Olive, Bukit Zaitun. Itu Gihom masih sianotusi. Diajari. Karena dia sebentar lagi dia akan naik ke surga. Mereka dibekali supaya menjadi saksi-saksi daripada Kristus. Dan pada saat itulah saudara-saudara, setelah dia memberkati pilihan-pilihannya itu, maka dia terangkat atau naik ke surga. Sebelah kanan timur Yerusalem ada bukit, semua bukit, tetapi mereka menyaksikan kenaikan Tuhan Yesus itu ke atas, ke Gijang, ke atas. Mereka melihat itu sendiri, Yesus terangkat ke surga. Sampai tidak kelihatan, Tuhan Yesus memerintahkan, sebelum kalian masih melihat, kalian tetap di sini. Dan setelah itu kalian kembali, bukan ke rumahnya, tetapi masuk lagi kembali ke Bait Allah di Yerusalem. Inilah peristiwa itu saudara-saudara. Kenaikan daripada Tuhan Yesus yang sungguh sangat kita rasakan faedahnya bagi kita, mengingatkan gereja, mengingatkan dunia, mengingatkan kita bahwa tempat disediakan oleh Tuhan Yesus bagi orang yang percaya. Dia yang lahir itu, dia yang menderita, dia yang mati dan bangkit, dia juga yang naik ke surga. Oleh karena itu, murid-murid semakin percaya, mereka menyembah Tuhan Yesus itu. Mereka bersembah sujud kepada Tuhan Yesus karena dialah Raja, dialah Mesias yang datang ke dunia ini untuk memberikan keselamatan untuk kita. Dan setelah itu saudara-saudara, di mereka 10 hari sesudah itu, Allah dalam Yesus Kristus tidak meninggalkan dunia ini. Alai disuruh ima tod di parbadia. Oleh karena itu sesudah tanggal 16 nanti kita merayakan turunnya Roh Kudus. Jadi Roh Kuduslah di antara kita pada saat ini menyertai dan menguatkan kita dan meneguhkan iman kita untuk semakin kokoh percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Barulah mereka pergi ke Yerusalem, dan di situ di Bait Allah mereka membaca firman, berdoa, dan dari situ mereka memberitakan Injil keselamatan itu, memberitakan Tuhan Yesus, menjadi saksi-saksi. Mereka semakin berani dan mereka semakin kuasa
untuk memberitakan firman. Sebelumnya saudara mereka sangat takut. Tetapi pada saat kenaikan dan turunnya Roh Kudus itu diam di antara orang per orang, mereka penuh semangat, mereka penuh dengan kuasa, keberanian untuk memberitakan Injil itu. Saya kepada pelajar CD, di mana Mount Olive ini, tempat Bukit Zaitun ini, di mana tempat kenaikan Tuhan Yesus itu, saya sudah berdoa dan saya sudah melihat itu sendiri. Dan ada jejak kakinya di situ, dan sampai sekarang dipelihara. Sesudah itu dibuat kapel tempat berdoa di sana. Jadi setelah melihat jejak kaki Tuhan Yesus, masuk ke kapel itu tempat berdoa, disitulah kami berdoa. Dan di negara-negara yang lain juga sudah banyak membuat ascension house, artinya rumah kenaikan. Jadi kita harus membuat rumah kita itu menjadi ascension house, rumah untuk kenaikan, karena disitulah kita naik bersama-sama dengan Tuhan Yesus, dan disitulah kita naik, apakah naik jabatan, naik pangkat, atau naik untuk pencaharian kita. Jadi semua membuat rumahnya itu banyak sekarang, baik di Hong Kong, Tiongkok, Amerika, Eropa, semuanya membuat ascension house, rumah kenaikan, rumah untuk berdoa dan menyemangati keluarga itu supaya mereka bersama-sama dengan Tuhan Yesus naik ke surga. Bersama-sama dengan Yesus mereka naik untuk keperluan pekerjaan ekonomi sehari-hari. Oleh karena itu Tuhan Yesus menyarankan kepada murid-murid itu supaya menjadi saksi-saksi Kristus. Bagaimana keteladanan syarat-syarat menjadi saksi Kristus? Yang pertama harus percaya, dan orang yang percayalah orang yang berdoa dan mau menyembah Tuhan itu. Menyembah Tuhan itu saudara-saudara, dan kepada kalian yang mau lepas CD, tidak mau Tuhan Yesus itu menerima puji dan sembah kepada Dia kalau tidak didasari oleh iman. Karena orang-orang yang berimanlah yang berdoa, dan orang yang berdoalah yang rendah hati, yang mampu membuat dia kehidupannya menjadi saksi Kristus. Saksi Kristus maksudnya bukan hanya berkhotbah di sekolah, di tempat kuliah, bukan memberitakan firman secara ansih, tetapi keteladananmu, baik laki-laki maupun perempuan, di mana kalian sekolah, di mana kalian tinggal, di mana kalian kuliah, di mana kalian nanti bekerja, menjadi saksi Kristus. Artinya rendah hati bisa diteladani oleh banyak orang. Jangan buat hidupmu menjadi batu sandungan kepada lingkunganmu, tetapi sebagai orang yang mengaku imannya terhadap Yesus yang naik ke surga, rendah hati boleh diteladani oleh banyak orang. Orang yang rendah hatilah orang yang berdoa. Jadi kalau ada yang tinggi hati kalian, baik perempuan, baik laki-laki, wah itu bukan orang percaya itu, bukan orang pendoa itu. Perhatikanlah ibu-ibu dan bapak-bapak itu yang kamu kenal atau orang tuamu yang selalu cerewet, selalu mengkata-katai orang. Lihat itu, tidak semua sembah sujud kita didengar dan diterima oleh Tuhan. Murid di sini saudara-saudara, perhatikan ke sini. Setelah mereka berkumpul, diajari, dibekali oleh Tuhan Yesus, mereka menyembah.
Tuhan Yesus memberkati mereka karena sembahan rendah hati, maka dialah terangkat ke surga. Hima. So tu ngiri puhamu namar mem namar mingguon doh kehidupan no satokid do kehidupan no nak kamang do tabu nak kainang. Hanya sebentar kita di dunia ini. Tempat kita di surga sudah dipersiapkan oleh Tuhan. Merendahlah. Habis merendah menjadi saksi. Jangan pilih-pilih. Ini peristiwa kenaikan ini, inilah puncak daripada karya keselamatan Tuhan Yesus. Bandingkan itu mulai dari Taman Eden. Bandingkan itu peristiwa Nuh, semuanya sudah berdosa. Penuh dengan kesalahan dan kejahatan dunia ini. Sodom dan Gomora. Diteruskan kepada generasi berikutnya. Allah datang di dalam Tuhan Yesus Kristus untuk berkhotbah, mengajar, menyembuhkan, memberi makan. Setelah itu mati dan bangkit dan naik ke surga. Itulah yang dikatakan tadi menurut hukum Taurat, Torah, menurut kata nabi-nabi, Nebiim, menurut Mazmur, inilah itu. Mulai dokoconi, inilah Alkitab kita ini. Ini. Kalau dikatakan Torah, inilah itu. Menurut nabi-nabi, inilah. Karena sudah dinubuatkan, profetis, ikor Roma debata di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Mate. Bukan kebetulan. Dahulu 850 tahun yang lalu sebelum Kristus sudah dinubuatkan itu dia akan lahir. Bandingkan mikado tehe ala yang gohoa lehem, Yesaya, Habakuk dan semua nabi-nabi itu membuat suatu profetis. Panuri rangon terjadilah ini. Hukum Taurat, Torah Musa, Nebiim panurangon, Mazmur, Alkitab nedok naon pada narubi dok pada nebaru. Terjadilah hari ini peringatan kita, khususnya kepada kalian anak-anak dan kepada semua orang tua. Kenapa ini hari baru ini? Saya buat ini pada hari waktu kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Biasanya hari-hari Minggu. Saya di Jakarta hari Kamis saya buat. Dasar teologisnya supaya mereka juga menjadi saksi-saksi Kristus. Tepuk tangan dulu kita semua. Iya. Kalian harus bangga sebagai orang tua daripada anak-anak ini. Diajari 1 tahun. Kita buat kebaktian bulanan mereka bersama orang tua. Kita buat pembasuhan kaki orang tua. Supaya mereka mengenal itulah orang tuamu. Supaya orang tua masih sadosa bersama dengan anak. Dan lihat ini nanti, kalian juga bersama-sama satu cawan dengan orang tuamu dalam perjamuan kudus itu. Memang ada 10 orang dilaporkan pendeta Joshua sama saya. Kita harus buat Pak. Ada mereka 10 orang yang nilainya lebih. Saya setujui, saya tanda tangani itu. Nanti akan diberikan. Tapi saya orangnya tidak tahu yang 10 itu. Supaya dari 10 itu siapa yang 10 itu, yang 80 lagi. Siapa dulu sudah deh. Yang 80 lagi jangan apa namanya itu, supaya semangat belajar. Jangan dong, tidak ada tempat di Batam ini, di dunia ini orang yang tidak belajar. Harus belajar ya. Belajar. Sungguh-sungguh belajar dan dapat dipercayai oleh orang tuanya. Jangan hanya di dekat orang tuanya dia belajar.
semakin tidak dilihat oleh orang tuanya, mamanya sama mamanya, di situ kalian kebut untuk belajar. Banyak sekarang pembelajaran itu dari Google, ya. Sini full timer ini juga kalau memang nanti tidak mau lagi belajar, mereka akan ditinggalkan. Iya, saya tidak pernah ditinggalkan. Tanya orang itu. Saya pendeta minded di Jakarta dan baru ini ke daerah. Jadi supaya semua kalian belajar, ya, belajar. Apalagi soal bahasa. Harus bangga kalian berbahasa Batak, ya, semua berbahasa Batak. Saya titipi sama pendeta Joshua bahasa Batak bikin. Karena di surga itu nanti saya meyakini nanti di surga itu bahasa Batak. Iya. Lihatlah struktur bahasa Batak kita ini. Di seluruh dunia saya sudah mempelajari sedikit-sedikit. Bahasa Batak ini sangat tinggi, mempunyai seni, karakteristiknya sangat tinggi. Umpamanya abang atau adiknya mamanya laki-laki manggil tulang, adik bapaknya perempuan namboru, bapak tua bapak udah opung. Kalau iyo dangadongi semua di sini, dangadongi, perhatikanlah siapa itu mas, siapa itu paman, siapa itu keponakan. Hola itu terus betul. Kita juga diajari duduk. Umpamanya ada marga sinaga di situ, ada buru sinaga yang mengalak buru sinaga. Terus hormat itu, buru sinaga di Jabu. Hala iyo dangadongi. Terstruktur budaya kita. Bahasa itu juga budaya. Jadi kalian harus belajar bahasa Batak, ya, bahasa Batak. Seninya, artnya sangat tinggi. Bandingkanlah datang opung kita dari kampung Horas Sepung, kan gitu. Datang bapak tua kita, Horas Pak Tua. Datang adiknya bapak kita, Horas bapak udah. Walaupun itu minta-minta. Rong saya boru, na boru, tante. Halak yodang adong, di Israel juga tidak ada itu. Kita juga duduk diajari. Di mana kita duduk yang sebenarnya. Jadi tidak ada lagi tempat bagi kalian untuk bermanja-manja, ya. Bermanja-manja. Nanti kalau ada yang bikin pertanyaan di rumahmu, merendahlah, ya. Merendah. Jangan kebanyakan dimakan jagal itu. Sedikit-sedikit dari sini bermacam-macam, sedikit-sedikit. Tapi itulah mendorong kalian dua dari semua yang hadir itu, harapan-harapannya supaya kalian menjadi teladan, menjadi saksi-saksi Kristus. Ayat-ayat kalian itulah setelah saya mengambil 90, saya serahkan sama pendeta Joshua supaya dibagi ini, dan mereka mencabut itu. Kan kalian mencabut kan? 5. Sugari noni dokon isi. Alena dong nyanyi, pugus mahoina, hormat cabuti. Contohnya, tetapi tidak ada itu. Semua yang baik-baik, firman itu semua baik-baik. Jadi kalian harus menjadi saksi Kristus. Saya ganti, saya kata saksi itu saya ganti. Kalian harus bisa diteladani oleh lingkungan dan banyak orang. Dimanapun kalian sekolah, dimana kalian kuliah, di mana kalian nanti bekerja, jadilah saksi Kristus. Kalau bagi Kisras di Ulaunya Apostel disebutkan, jadilah saksi-saksiku di Yerusalem, di Samaria, di Judea, sampai ke ujung bumi, ke Toba. Datanglah Nomensen memberitakan Injil itu. Datang lagi 2 pendeta dibunuh. Perhatikanlah kemana dia yang terbunuh ini, yang meninggal ini. Apakah hanya sampai di situ akhir daripada perjalanannya? Upahmu besar di surga. Karena Tuhan Yesus menyuruh itu, pergilah dari Betania, Mount Olive, dari Ahado Guarion, Gunung Dolok
Zaitun. Dari situ pergi ke bait Allah. Dari bait Allah dibekali, pergi orang itu memberitakan Injil. Semua tercengang-cengang. Kamu pe orang tua teh. Orang tua menjadi orang tua yang sukses, yang dapat diteladani. Imai konggudang doa martangiang. Gereja tidak pernah kalah saudara-saudara. Berdiko kamu mah dari gereja ini kita siarkan setiap hari ibadah online. Bukalah itu, perdengarkan sama anak-anak kalian ini. Hari Minggu, bagi yang tidak berminggu kita siarkan secara live streaming. Gudang nuaing gereja on, tu dia dua lawin, apalagi kopi sonarion. Ada di gereja di Batam ini sudah 2 minggu ditutup. Gara-gara apa itu? Tidak pakai masker. Jadi kalian teladan harus pakai masker ya. Nanti juga makan, sesudah makan pakai maskernya itu. Karena katanya dari orang yang berkumpul itu, apalagi yang makan itu, banyak yang terkena virus varian baru sekarang ini. Ya. Jadi kalau kalian yang bikin makan-makan, nanti saya tidak mau ke rumah kalian, diantarlah ya ke sini ya. Kalau diantar saya mau makan itu, tapi jangan dilihat, jangan kalian lihat. Jadi teladanlah semua, baik orang tua, perlihatkanlah orang tua menjadi teladan bagi anak ini, dan berdoalah selalu untuk anak ini. Inilah asetmu. Kepada semua orang tua, ini asetmu anak-anak ini. Kalau mereka ini baik-baik, putra putrimu ini baik-baik, akan membuat orang tua menjadi panjang umur. Tetapi kalau ada ulahnya ini, nanti memperpendek umur lah ini. Jadi perhatikan kalian orang tua semua, jangan lengah untuk mengajari mereka. Isomana na perlu halahon wain ajaramuna. Ya, sesibuk apapun kalian, beri perhatian kepada anak putra putri kalian ini supaya memperpanjang umur kita. Jangan hanya memikirkan dunia ini, tetapi pikirkanlah masa depan anak-anak ini. Aironya toktong, masuk orang tua. Iya. Kita doakan, kita besarkan. Karizu, mulai lagi lihat kebek tiba, jangan. Ningut tuh. Tapi kurang dunia niba. Terus do rakyat apa rate hodak tapi kiri tu anak kota baru tahu nasa ileo nyak kebek tu hita haduan manang leonon na ebek tu amu tidak pernah itu. Alai kebaikannya itu menjadi saksi teladan, itu yang diharapkan oleh tua daripada anak-anak ini. Itu terwujud karena orang tua. Ya. Semoga kalian menjadi yang lepas sidi, imanmu senantiasa teguh. Hormati orang tuamu, kedua orang tuamu, bapak dan ibumu, dan saudara-saudaramu, dan selalulah datang ke bait Allah ini supaya kalian dibekali dari sini melalui ibadah dan pergi sekolah, kuliah menjadi saksi Kristus. Amin. Martang yang mahita. Tuhan moliate mau sobahok kami di hari parningotan hananai ni Tuhan Yesus Kristus. Lasro hanami Tuhan nang di pada dihoy ngana di benua gijangi di hami akan nahinokok mon. Sai gabe sitidangimu mahami saksi-saksimu. Di pakatayon semakin merendah. Asa saya tok-tok kami Tuhan. Dapotan uli dapota pasu-pasu sian utangnya ko makadana na makajonjoko kaporseonna asahona marguguihon marhite-hite tod di porbadia di dia penasi da sekolah doh kuliah asa gabi sitiruon sitidangim akadana na makajonjoko kaporseonna si baina kalas ni roha mo di natorasna di uria di bangsonami lubo binang diculum. Saya daw makahajahatos sinasida. Berguguyak ka na toras na lang mga jara-jari at dana pinasatmi. Sa diho mahami Tuhan, saya dapat anupa mahami, nang di benua gijang nang ditanon. Ibagasa Yesus Kristus calo tangyangon. Amin.
Mari demahita laos tapasahak ma peliata na paduahon.
kadongan nuaing sa mahita tu acara nama kajongjokon haporseaon. Ima acara nomor 10 C nomor 10. Marede mahita tiki marede jongjong ma natoras dohot akan nama kajongjok kaporseaon na. Marhite-hite guarde bata ama anak dotod di perbadia. Amen. Hamu ale na toras indak danakon dida hamudo ya nakobmuna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tamaju mulo madok moliate hamu sadari otu de bata alan sudia sini rohana naselaon. Ai di pangulu do nasida rasi rasa nuaing jalasanga di boto nasida hata di debata do dalan tuanguluan. Alai tamado ingotom muna sadarion akka pabayanan muna tuakana komunaon. Aidang dilehot debata akka dana kotuhamu asa adong dongat dongam muna mangula ulau sabbing. Alai asa ditugu jala diajari hamudu nasida mangihuton hata ni debata. Ido ubay na dilehon. Ditangi ako kamudo ganupari anak komunaon naselaon asa unang mago nasida. Molo di lalahamu nuaing hurang ni pabahenam muna taringot tu akka yanak komunaon tama uduk hamu tu debata manopoti salamuna martangi yang mahita. Alia manami aman nasa natarikuar ama di banua gijang doh di tanon setangi homma tangyang namion jakom akka danakon gabe yanak kommu asima roham leo matod di perbadiai turhana sida asa gabe sisiamu nasida rodi saling lingna molotung na urak pabahenan namin na sa lao tu nasida say samay say unang matargasip nasida sala unang loas mago manang ise siya nasida binahin ni pangalahon nami asima roham saha tu tangamu manasida maritihiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul makanatoras akada dana nama kadzok haporseao terus jongjong. Hamu akadat dadat na hinaulongan ni debata na jongjong do hamu nuaing dijul debata na mamereng terus tu bagasar ro hamuna do tujulu di huriaon nungan deboto hamu lomo do suhu di rohani debata daktar baik kamu be marsidalia suhu di hari perumuman ni molo ingot ro hamuna di hari ni hangal dua muna na salpui tamama do moliati hamu tu debata ala ni sudia sini rohana jala mulu diingot hamu akka pabahenam muna na soture iman yang do langgus ni rohamuna tu natoras muna rodi saluhut tu samuna tama marsak be hamu sadarion marningoti buan hamuma saluhut tu Tuhan Yesus asa disesai ala ni mudarna nausehu mokko perdosa na manopoti dosana alai paubah hamuma rohamuna ut buka hamuma parangin ay baru olak ni sadarion asa dalan namuna dalan naguguti na marhapatea tuanguluan saleleng nileleng na atau ngalusiamu mana usuk kuno tuhamu dijul debatado dijulu ni akadongan na pungudison sada di parhatu turoham do hatan debata nagini rohom munaselaon holani do dalat tuanguluani alusna di parhatu turohaku do yang kuat ya. Dua, uludo hosian nasa roham tumudalhon salut dosa
jala ulu doho tujulanon mangihuton hatan di bataro di hasusuda di boalmu alusna tulu olo doho makanguluan aporsiaw na sitongi na hinatidakon ni huria Kristen Protestan songon natar surat di padan narubi doho di padan na baru ima atau marpada dohamu nuaing doho di batana badiyai di jolo ni huriaon tungunang ose hamu saya berjumah hamu marningot salu nai asalam hot hapor siya muna martang yang mahita lipat tangannya aliama nami jal debata nami suruh matot di perbadia tu roha nami be maritei Tuhan Yesus Kristus uleo kami ma roha nami baheningan namu olat nioro di salingna surat jala sahapi matu si sude naung hului hami saya pa ujung ma ulaon na pinuk kami di bagasar rohanami ramote mahami sa sudina unang tu hamagoan sugut manang ise sian hamion tugu jala iring-iring mahami ganu pari asa sahat hami tuang uluan na sora sudah marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Lihat kemari atong hati dako kamu majolo hapor siamunai rak mahamu maddo au proses Ale Florentina Pajaitan Bidi mau tu bagasan keluar di bata ama tu bagasan keluar ni di bata anak-anak Tuhan Yesus Kristus doh tot di perbadia amin sai di pasu-pasu Tuhan di bata ama ho ina bongo toko Tuhan rajaun di bata rudi saliling-lingna amin. Saya langsung jawab apa mana sih ini? Nas peneguhan sidi di si Florentina Panjaitan tersurat di Sada Tesalonik 5 ayat 10 pituru di 10 walu unang masa dihamu martangiang mandok moliate mahamu siala saluhukna aido dipangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus nas maka tidak kon hapur siaon di si Melisa
Apriani Sinaga. Tersurat di Psalmen 110 sia ayat sada. Martua mahalak na daulat marpangalaho, aka na marpangalahon pati ni Jehovah. Parangihon mahatani di batana ginuruhommu ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Agnes Rosari boru manurung. Tersurat di Psalmen 37 ayat 3. Saya marhapo satu Jehovah mahosian nasaroham jala ulahon nadenggan. Ingaton matanoi jala radoti haburjon. Parangihon mahatani di batana ginuruhomu ai ido hanguluammu. Amin. Hata si paingot di si Adinda Oktaviana Hasibuan. Ali Jehovah saya pabotohon matuau akka dalammu, jala ajarhon tuau akka bogasmu. Psalmen 25 ayat 4. Parangihon mahatani di batana ginuruhommu ai ido hanguluammu. Amin. Terus. Jalo hamu mapasu-pasu sia tua debata mata. Hata si paingot isi Friska Sari Marliana Situpulua. Saya diongani mahamu maralo nasana jat. Jala dipargugui mahamu patupahon nasana dinggan. Amin. Saya 00 mata ni Jehovah tuaka nama biari ibana. Aka nama kalunguton asi ni rohana. Parangion mahatan ni di batana ginuruhommu ai ido hanguluammu. Amin. Hata si paingot di si Elsa Yolanda Boruna Baban. Martua mana mau asmalemi dah hati goran. Ai si pabusurot donasida. Matius 5 ayat 6. Parangihon mahatani di batana ginuruhommi ai ido hanguluammu. Amin. Jalo mapasu-pasu sia tua debata mata. Dosian anak Yesus Kristus dosiat tod di porbadia. Saya dongani mahamu maralohon nasa najat. Dari pergugui mahu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Sela Esra Lestari Gultom. Marhaposan tu Jehovah mahamu toktong. Ai Tuhan Jehovah dodolok baturo di saliling-lilingna. Yesaya 26 ayat 4. Parangihon mahatani di batana ginuruhommi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Febrindah Gultom. Di baheni dang tartau naube gabe husuru nama nakasi hapursyam muna. Ati behanaung diujuni si pangujuni ihamu. Gabe magopo maon na halo jahok kami. Sada Tesalonik 3 ayat 5. Parangihon mahatani di batana ginuruhommi ai ido hanguluammu. Amin. Jalo mapasu-pasu sia tua debata mata. Dosian anak Yesus Kristus dosiat tod di porbadia. Saya dirongani mahamu maralohon nasa najat. Jala dipargugui mahu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di Sirika Pasaribu. Topa marohanayas di bagasan ahu wali di bata. Jala pai baru matodi namar sidoho di bagasan ahu. Psalmen 50 sada ayat 12. Parangihon mahatani di batana ginuromi ai ido hanguluammu. Amin. Hata si paingot di si Gloria Serep Uli si hite. Masitiopan tu pangajaran maho. Unang pasita dingi. Sa Etiopi mai ai ido hanguluammu. Poda 4 ayat 10. Parangihon mahatani di batana ginuromi ai ido hanguluammu. Setiap orang tua yang anaknya sudah di altar ini supaya berdiri di tempat masing-masing ya. Sekarang di sini anaknya berdiri, yang di sini
Berdiri. Hata si paengok di si Angelina Hutagalung. Calo hau mapasu-pasu sia tua debata mata. Martua Dosia mana anak asiroha, Yesus Kristus, aisia-sia dia. Saya dongani mamu Matius maralohon 5 ayat nasajat. itu. Dari pergugui mau Parangion patu tahun mahatan di nasana batana dinggan. ginuromi. Amin. Ai ido hanguluammu. Amin. Sistra. Hata si paengok di si Sistra Amanda Sinaga. Marhaposan tu Jehovah mahamu toktong. Ai Tuhan Jehovah dodolok baturu di saliling-lilingna. Yesaya 26 ayat 4. Parangihon mahatani di batana ginuromi. Ai ido hanguluammu. Amin. Calo mapasu-pasu sia tua debata mata. Dosia anak Yesus Kristus dosia tot di perbadia. Saya dongani mahamu maralohon nasanajat. Dari pergugui mau patu pahon nasana dinggan. Amin. Hata si paengok di si sentiasari sianipar. Jakon hamuma augaku marguru mahamu tuau. Aina labok duau jalan asere marroha. Asa dapotan hasonangan to dimuna. Matius 10 sada ayat 20 sia. Parangion mahatani di batana gini romi. Ai ido hanguluammu. Amin. Hata si paengok di si Roses yanipar. Masih tiopan tu pengajaran maho. Unang persita dingi. Sai tiopi mai. Ai ido hanguluammu. Oda 4 ayat 10 tolu. Parangihon mahatani di batana ginurohmi. Ai ido hanguluammu. Amin. Hata si paengok di si Angelia Basano si Morakir. Asa na ubiki hataki jala di ulahon. Si patudosum may tuhalak na marroha. Na paulihon bagas na di atas batu mamak. Matius 7 ayat 24. Parangeon mahatani di batana ginurohomi. Ai ido hanguluammu. Amin. Hata si paengok di si Hotlinda Widyawati si Morakir. Unang sumurut ringgas ni rohamuna. Partot dinagirgir mahamu. Uluy hamuma Tuhani. Rom 12 ayat 10 sada. Parangihon mahatani di batana ginurohomi. Ai ido hanguluammu. Amin. Hata si paengok di si Eva Kania. Asa marparangin natama di Tuhani hamu. Gabe halomuan si tutu jala marparbuehon nasa ulau nadinggan. Kolose sadaya 10. Parangihon mahatani di batana ginuromi. Ai ido hanguluammu. Amin. Anastasia. Hata si paengok di si Anastasia Hasian Lumban Gaul. Toktong do hubahin Jehovah tujuluku. Ay mulu di siamuku ibana. Dang tagamon humor di tau. Pesalmen 10 ayat 8. Parangihon mahatani di batana ginuromi. Ai ido hanguluammu. Amin. Hata si paengok di si Melda Kristina Manalu. Ay nasa na tinogihon nito di ni debata akaido anak ni debata. Rom 8 ayat 14. Parangihon mahata ni debata na ginurohomi ay ido hanguluammu. Amin. Hata si paengok di si Harisa Elfawani sialagan. Gugun mahata ni Kristus maringanan di tonga-tonga muna. Kolose 3 ayat 10a. Parangihon mahata ni di batana ginurohomi ay ido hanguluammu. Amin. Hata si paengok di si Kristin Nateli Hasibuan. Saya marhapusan tu Jehovah maho jala ulahon nadinggan. Ingat tom matanoi jala raduti haburjuon. Pesalmen 37 ayat 3. Parangihon mahata ni di batana ginuromi ay ido hanguluammu. Amin. Jessica.
Hata si paingot di si Jessica Yohana Panjaitan, unang masa di hamu martangiang, madok mauliate mahamu siala saluhutna, ay ido di pangido di batasian hamu, marhite-hite Kristus Jesus. Sada Tesalonik tulu ayat 15 rudi 10 walu. Parangihon mahatani di batana ginuromi, ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Betrik Mayisa Abelia Silitonga, Jehovah do si parmahanau dang tagamon huranganau. Pesalmen 27 ayat sada, parangihon mahatani di batana ginuromi, ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Afo Agnesia Tambunan, asa na ubigi hataki jala di ulahon, si patudosom may tuhalak na marroha, na paulihon bagas na di atas batu mamak. Matius 7 ayat 24, parangihon mahatani di batana ginuromi, ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Hot Maria Kristina Nadiak, atong patuturu hamuma dirimuna, tuturu ni tangan ni debatana gugui, asa dipatibu hamu ditikina, sada Petrus 5 ayat 6, parangihon mahata ni debatana ginuromi, ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di Desmeria Rosdelina Hutapea, manoktong mahamu martangiang, dungo mahamu disi, uhut madok mauliate. Kolose 4 ayat 2, parangihon mahatani di batana ginuromi, ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Anna Luisa Satioma Lumban Gaul, manangise na maniup akapatiki jala diradoti, ido na holong roha diau. Yohanes 14 ayat 20 sadaa, parangihon mahata ni di batana ginuromi, ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Juliana Borusitorus, marsitiopan mahamu tuhata hanguluani, bahen puji-pujian diau, di ari ni Kristus, pabuan na somagopo parlo jongoku, jaladada na somarguna halo jauku. Filipi 2 ayat 10, parangehon mahatani di batana ginuromi, ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Ansela Shalom Evangelista Siburian, kupaingot jala huajari hami nasa jolma di nasa habisuhon, laho pajongjong ganup jolma ripas di bagasan Kristus. Kolose 1 ayat 20 walubi, parangihon mahatani di batana ginuromi, ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Lady Kesia Elizabeth Haryanja, ay nung gabi partohap di Kristus hita, jala gomosta tiop ro di ujung na pos ni roha, na dihita di mulanay. Heber 3 ayat 14, parangihon mahata ni di batana ginuromi, ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Elsa Donna Hutagalung, jala odo di hupangido, naing malam sumurung holong ni rohamuna, marurat di parbinotoan, doho di nasa panibangon partodion. Filipi 1 ayat sia, parangehon mahata ni di batana gini rohomi, ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Rani Melani Sitorus, alay gabi tiruan ni akan aporsia maho di pakatayon, di parange, di holong ni roha, di haporsiaon, nang di hatomanon. Sada Timotius 4 ayat 12b, parangeon mahata na ginuromi, ay ido hanguluamu. Amin.
Hata si paingot di si Ameliana Silitonga. Sai manatap-natap do mataku tuho alin namar habangsa di Banua Gijang. Pesalmen 120 ayat sada. Parangihon mahatani di batana ginuruhomi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Silvani Anggia Noventri Raja Guguk. Manangise na tumangihon hataki jala porsea di namar suruau nung asaha tuibana hanguluan na saliling-liling na. Johannes 5 ayat 24b. Parangihon mahatani di batana ginuruhomi ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Serin Aquino Panjaitan asa marparange natama di Tuhani hamu gabe halomuan situtu jalam marparbuehon nasa ulau nadinggan. Kolose sada ayat 10. Parangehon mahata ni di batana ginuromi ay ido hanguluamu. Amin. Esra. Hata si paingot di si Esra Marcelia Situmeang martua ma akan na mga redoti uhum na toktong patupahon hati goran. Pesalmen 106 ayat 3. Parangehon mahata ni di batana ginuruhomi ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Welli Sasnita Aprilia Siregar Paryahi mahati oran, hadaulaton, haporsiaon, holong ni roha, habengeton, dohot labok ni roha. Sada Timotius 6 ayat 10 sadabi. Parangehon mahata ni di batana ginuruhomi ay ido hanguluam. Hata si paingot di si Clarencia Idolina si Manjuntak. Topa maroha na iyas di bagasan ahu ali di bata. Jala pay baru matodi na marsihohot di bagasan ahu. Pesalmen 50 ayat 12. Parangehon mahata ni di batana ginurohomi ay ido hanguluam. Hata si paingot di si Ingrid Octavia na 70. Masih tiopan mahamutu hata hanguluani bain puji-pujian diau di arini Kristus pabuan naso magopo parlo jongoku jaladada naso marguna halau jauku. Parangehon mahatani di batana ginuruhomi aido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Doana Priska Elizabeth Siregar ay sulu-sulu do tonai jalapatiki do panodang jaladalan tu hanguluad do akka picang-picang ni pangajaron oda onom ayat 20. Parangehon mahata ni di batana ginuruhomi ay ido hanguluam. Amin. Hata si paingot di si Eni Roslinda Panjaitan Roma hamu duau hamu akan naluja jalan asorat asahu pasonang hamu. Matius 10 sada ayat 20. Parangehon mahata ni di batana ginuruhomi ay ido hanguluam. Hata si paingot di si Cindy Anastasia lasma rohamuna jala marulupulup ay gudang do upamuna di Banua Gijangi. Matius 5 ayat 12b. Parangehon mahata ni di batana ginuruhomi ay ido hanguluam. Amin. Hata si paingot di si Samuel Deo Wilgret Hasibuan saya ajari maau mangulahon lo meniroham ay hodo di bataku todim na dingganima manugihon au di tano na hornop. Pesalmen 140 ayat 10. Parangehon mahata ni di batana ginuruhomi ay ido hanguluamu.
Hata si paingo di si Exaudi Abednego tampu bolon. Jala solukun hamuma jol manai baru natinopa sumantu debata. Di bagasan hati goran dohot hapolinon namar hasit tongan. Efesus 4 ayat 24. Parangehon mahatani di bata nagi nurohomi aido hanguluammu. Amin. Hata si paingok di si Aldo si Hobing mardongan biar dot lomos ni roha ulahon hamuma haluamuna. Filipi 2 ayat 12b. Parangihon mahatani di bata nagi nurhomi aido hanguluammu. Hata si paingok di si Wilson Pranata Silitonga. Saya burjumuna maham sian burjumuna mahamu mangului. Songon dituhani unang dijolmai. Efesus 6 ayat 7. Parangihon mahatani di bata nagi nurhomi aido hanguluammu. Hata si paingok di si Jonathan Steve Hasibuan martua masih bahet dame ay guaro do nasida anak ni debata Matius 5 ayat sia. Parangion mahata ni debata nagi nuruhommu ay ido hanguluammu. Hata si paingok di si Jos Frederick Silain nasa nagiot manghutunau di suadahum madirina dituhu masilang natu ibanai di ihutom maaw. Markus 8 ayat 34b. Parangihon mahata ni dibata nagi nuruhommu aido hanguluammu. Hata si paingok di si Johannes Abrizal Manurung upani roha haserepon doho biar mida Jehovah ido hamuraon hamuliaon dot hanguluan. Poda 22 ayat 4. Parangion mahata ni dibata nagi nuromi aido hanguluammu. Amin. Hata si paingok di si Oscar Hasudungan Lumban Gaul unang sumurut ringgas ni rohamuna parto dinagirgir mahamu ului hamuma Tuhani. Rom 12 ayat 10 sada. Parangihon mahata ni dibata nagi nurohomi aido hanguluammu. Hata si paingot di si Jody Marsal Pambudi Sinaga alai angguhamu alia kadungan unang mamar na luja hamu mabahen nadinggan. 2 Tesalonik 3 ayat 10 tulu. Parangihon mahata ni dibata nagi nuruhommi aido hanguluammu. Amin. Hata si paingok di si Dion martua parulian pohan say ibana matada di nasa dalammu asa ibana partigor di aka dalammu. Poda 3 ayat 6. Parangihon mahata ni dibata nagi nuruhommi aido hanguluammu. Amin. Hata si paingok di si Mikhail April si Mamora ikut tu Jehovah debata munai tamahamu marsi hohot songon na binahemuna rasi rasa sadarion. Joshua 20 ayat 8. Parangihon mahata na dibata nagi nuromi aido hanguluammu. Hata si paingok di si Irwanto si Mamora manangise na marateatehon hata ni dibata jupangan nadinggan jalahalak nama raposa tu Jehovah maruli tua. Poda 16 ayat 20. Parangihon mahata ni dibata nagi nuromi aido hanguluammu. Hata si paingok di si Raymond Arif Siregar
martoru ni roha situtu marlabok jala marlabas ni roha masih haehean di bagasan roha na holong. Efesus 4 ayat 2. Parangion mahatani di batana ginuruhomi aido hanguluammu. Hata sifaingo di si Kelvin Hendrik hutauruk dungo mahamu jala martangiang asa unang bongot hamu tu bagasan pangujunan aina girgir donian todii alai galedo ia daging. Markus 14 ayat 38. Parangihon mahatani di batana ginurhomi ai ido hanguluammu. Hata sipaingo di Sibrian Yohanes nainggolan unang hamulilu dangolo de bata leaan ay iyai di sabur halak ido gotilonna. Galatia 6 ayat 7. Parangihon mahatani di bata na ginurhomi ay ido hanguluammu. Hata sipaingo di si Mikael Firman atong patuturu hamu madirimuna tuturu ni tangan ni debatana gugui asa dipatibu hamu ditikina. Sada Petrus 5 ayat 6. Parangihon mahata ni debatana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Hata sipaingo di si Alfrian Panjaitan asa marparangin atama di Tuhani hamu gabe halomuan situtu jala marparbuehon nasa ulau nadinggan. Kolose 1 ayat 10. Parangihon mahatani di batana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Hata sifaingo di si Hiski Adrianto Panjaitan ale-ale do hamu hurok ay nunga hupabotohon tu hamu saluhutna nahubigi sian damang. Yohanes 15 ayat 15b. Parangihon mahatani di batana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Hata sipaingo di si managam Yisrael hutapea jala hari koton hamuma asa parhohom hamu masiradoti tohapna. Akup ni marulaon ma dohok tangamuna songon naung turodihon hami. Sada Tesalonik 4 ayat 10 sada. Parangihon mahatani di batana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Hata sipaingot di si Gilbert Maisel hutagalung gugun mahatani Kristus maringanan di tonga-tonga muna. Kolose 3 ayat 10 Parangihon mahatani di batana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Hata sipaingo di si Daniel siagian alay martua mabawa na marhaposan tu Jehovah jala Jehovah hapurusanna di bahen. Jeremia 17 ayat 7. Parangihon mahatani di batana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Amin. Hata sifaingo di si Rizky Kevin Sihombing onpe hamu aliak ka anaha saya tangihon hamu maau martua ma akana mengeruruti akadalaku. Poda 8 ayat 22. Parangihon mahatani di batana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Hata sipaingo di si Rizky Julianto Sitorus dapotan hanguluan seliling-liling na doganup na mangaton dagiku jala mangidum mudarhu. Yohanes 6 ayat 54a. Parangihon mahatani di batana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Hata sipaingo di si Willy Jeprianto na 70 martua ma bangso na uboto olop-olop aka na marpangalaho di bagasan hatiuron ni buhim ali Jehovah. Pesalmen 80
ayat 16. Parangihon mahatani di batana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Hata si paingok di si Carlos marojuan si matupang martua majolma na tumangihon au marjaga di labung ni pituku ari-ari mangaramoti akatiang ni bahalhu poda walu ayat 34 parangihon mahata ni di batana ginuruhomi aido hanguluam. Hata si paingok di si Radut Francisco Sitorus martua mabangso na songoni marutung martua mabangso na mardebataho Jahoba. Psalmen 144 ayat 15. Parangihon mahatani di batana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Amin. Hata si paingok di si sahadat martua lumban gaul toktong do hubayin Jahoba tujoloku ay molo di siamuku ibana dang tagamon humor di tau. Psalmen 116 ayat 8. Parangihon mahatani di batana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Hata si paingok di si Richard Hutauruk saya jari maau mangulahon lo menyuruham ay hodo di bataku todim na dingganima manogihon ahu di tano na hornop. Psalmen 147 ayat 10. Parangihon mahatani di batana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Hata si paingok di si Jonathan Herwald Simbolon Ali Jahoba, saya pabotohon matuawa kadalamu, jala ajarhon tuau akka bogasmu. Psalmen 25 ayat 4. Parangihon mahatani di batana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Hata si paingok di si Irfan Renaldi Permana Simbolon, jala odo hupangido, naing malam sumurung holong ni rohamuna, marurat di parbinotoan, doho dinasa panibangun para todion. Filipi sada ayat sia. Parangihon mahatani di batana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Amin. Hata si paingot di si Mars Andre Carle si Manjuntak martua majolma na tumangihon au marjaga di labung ni pituku ari-ari mangaramoti akatiang ni bahalhu poda walu ayat 34. Parangihon mahatani di batana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Hata si paingot di si Ricky Wilson Saragi martua mana pogustodi ay dinasida do harajaon banua gijangi. Matius 5 ayat 3. Parangihon mahatani di batana ginuruhom ay ido hanguluammu. Hata si paingot di si Gerald Olan Ferdi Manulang say sadema au asa martua au asa toktong hu hahilason aka aturammi. Psalmen 110 sia ayat 117. Parangihon mahatani di batana ginuruhomu ay ido hanguluammu. Hata si paingok di si Joshua Ferdo Jose Marpaung alayang guhamu aliak kadungan unang mamarnalu jahamu mabay na dinggan 2 Tesalonik 3 ayat 10 tulu. Parangihon mahatani di batana na ginuruhomu ay ido hanguluammu. Hata si paingok di si Henrik Arga Jogido Sihite manangise na marateatehon hatani di bata jupangan na dinggan jala halak na marhaposan tu Jahoba maruli tua poda 10 ayat 20. Parangihon mahatani di bata na ginuruhommu ay ido hanguluammu. Amin.
Hata si paingot di si Kaisareandos na baban. Sai hohos maguting muna, jalagala mapalito muna. Lukas 12 ayat 35. Parangihon mahata ni dibata na ginuruhom mi ay ido hanguluam mo. Hata si paingo di si Sanchez John Rison Hutasoit. Alay unang malupa hamu mabahe na dinggan. Dohot mangulahon asin ni roha ay di halomohon di batado. Akapelian na songoni. Heber 10 ayat 16. Parangihon mahata ni di bata na ginurohom mi ay ido hanguluam mo. Arya. Hata si paingo di si Arya Saputra Gultom. Hatamido sulu-sulu ni patu. Jala hatiuron di dalaku. Pesalmen 110 sia ayat 105. Parangihon mahata ni di bata na ginurohom mi ay ido hanguluam mo. Hata si paingo di si Apindo Marganas Habonaran Nainggolan. Gabe marurat jala pinauliuli mahamu di bagasan ibana. Kolose 2 ayat 7a. Parangihon mahata ni di batana ginuruhom mi ay ido hanguluam. Hata si paingo di si Albert Rafael Simangunsong. Ay nunga gabi partohap di Kristus sita. Ang gogomos tatiop rodi ujung na pos ni roha. Na dihita dimulanay. Heber 3 ayat 14. Parangihon mahata ni dibata na ginuruhom mi ay ido hanguluam mo. Amen. Hata si paingo di si Andreas Marcelio Tamaro Sianipar. Martua man na mauas malimida hatigoran ay si pabusurod donasida. Matius 5 ayat 6. Parangihon mahata ni dibata na ginuruhom mi ay ido hanguluam mo. Hata si paingo di si Anto Pasaribu. Say sade maaw asa martua au. Asa toktong hu hahilason aka aturam mi. Pesalmen 110 sia ayat 110 pitu. Parangihon mahata ni dibata na ginuruhom mi ay ido hanguluam mo. Hata ni dibata hata si paingot di si Delon Bartian Nugraha Hutahayan Martua masih bahet dame ay guaro donasida anak ni dibata. Matius 5 ayat sia. Parangihon mahata ni dibata na ginuruhom mi ay ido hanguluam mo. Hata si paingot di si Satria Nicholas Oktofarel Hutahayan ay manangise nang tidang di partuktupan ni Zahuba imana marnida dot ubeki hatana manangise naung marateateon hatana ima di baritahon. Jeremia 23 ayat 10 walu. Parangihon mahata ni dibata na ginuruhom mi ay ido hanguluam mo. Amen. Hata si paingo di si Daniel lumbanturuan. Ikutu Jehovah di bata munay. Tama hamu marsihohot. Songon na binamuna rasi rasa sadarion. Joshua 23 ayat 8. Parangihon mahata ni di bata na ginuruhom mi ay ido hanguluam. Hata si paingo di si Hesekiel saroha si hobbing. Say hohos magoting muna jalagala mapalito muna. Lukas 12 ayat 35. Parangihon mahata ni dibata na ginuruhom mi ay ido hanguluam mo. Amen.
Hata si paingok di si Ebenezer Sinaga. Ai jalo umuna do salut nasa na pinaginumuna di tangyang muna anggo na porsea hamu. Matius 21 ayat 22. Parangion mahata ni di batana ginurohommi aido hanguluammu. Hata si paingok di si Joy Andre Manurung. Pabotohon hamuma habasa romuna tu salut halak donok do Tuhani. Filipi 4 ayat 5. Parangion mahata ni di batana ginurohommi aido hanguluammu. Amin. Calo ma pasu-pasu siat Tuhan di bata mata, dosian anak na Yesus Kristus dosiat tod di perbadia. Saya dongani mahamu maralohot nasa najat, jalai pergugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Diperhatikan, kamu akan pinarhama ol debatan nunga gabe donga sauria, jala donga sa panganak kamu mangaton perpadanan nabadiai, nargasi tutudo hamu ditubus, unang uloy hamu be dosa dohot sibolis, ramotan ni debatado hamu maraloho pangagoi, asal matoktong roh hamu na tuibana, jala tugihonon na do hamu masuk tuhara jauh banua gijang, martangyang mahita, lipat tangan. Alia manami na di Banua Gijang asiro hamdi nasida akan na pinasaat nuaing tuho. Saya ramoti man nasida maritete tod di perbadia. Saya pahot man nasida di bagasa padan naung niuluan nasida nakking. Saya perbadiai man nasida di bagasan hatam. Asa tarida hapursiaw nasida tujuluan non. Marhite-hite parange na denggan. Amin. Sekarang kita masuk ke perjamuan kudus. Semua oleh siano. Baiklah Bapak Ibu Saudara-saudara sekalian, sebagaimana yang telah kita dengarkan melalui firman yang disampaikan oleh Amang Pendeta kita tadi, sekarang saatnya kita akan memberitahukan pada kesempatan ini 10 murid yang paling rajin, yang berprestasi dalam kurun waktu pembelajaran tahun ajaran 2020-2021. Adapun nama-nama yang disebut berikut ini akan maju ke depan. Nanti saya mulai dari nomor 10 hingga nomor 1. Dan penilaian ini adalah dari hasil ujian. Ujian tulisan, ujian lisan, serta daftar hadir setiap belajar dan keaktifan anak di dalam kelas belajar CD. Oleh sebab itu kami undang ke depan untuk maju. Nomor 10, Ex-Saudi Abednego Tampu Bolon. Tepuk tangan. Menghadap ke jemaat di tangga yang kedua. Selanjutnya Florentina Panjaitan. Yang ke-8 Clarencia Idolina Simanjuntak. Yang ke-7
Ameliana Silitonga. Keenam, Melisa Apriani Sinaga. Yang kelima, Harisa Elfawani Sialagan. Yang keempat, Eva Kania. Ketiga, Agnes Rosari Buru Manurung. Nomor 2, Elsa Yolanda Buru Nababan. Dan yang pertama, nilai 100 semuanya, Ansela Shalom Evangelista Siburian. Kami minta kepada pengajar untuk maju ke depan. Amang Pendeta, seluruh pengajar untuk menyerahkan hadiah dari gereja kita. Berfoto dulu. Kepada adik-adik kami persilakan untuk duduk. Kita akan dengarkan kur dari pelajar CD. Semua pelajar CD bangkit berdiri.
Sekarang kita bersiap-siap untuk menerima perjamuan kudus. Oleh sebab itu, segala sesuatu ketentuan dan persiapannya boleh kita perhatikan sebagaimana yang ada di dalam warta acara kita. Kita lanjutkan acara kita bernyanyi buku ND nomor 152 ayat 1. Damai ini debatana sumurung sian salut roha, ima mangaramoti ate-ate muna, dohot roha muna, marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na di banu agijang, asi roham, topot mahami na pungudison, adorang hupangan hami anon parpadanan na badiai, lehon matod di parbadia tuganup hami, asa ditubuhon haporseon na mangulu di hami, asa positutu rohanami, di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami, parguguy mahami, maswadahon diri nami, asa tarihuton hami, Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporseon na mangului, say taiti rohanami, asa lamalungun hami tu banua gijang, asa say masihol hami, pai maimahon, haroroni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan na pinarhamaul ni debata, ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiai, di bahini tatibang majumulo, manang natau hita marulaon na badia, asa unang hona uhum, manang ise sian hitaon, ay holan na uduk roha, jala na manolosoli rohana, ala ni pambahenan na nasuture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa, na pinatupa ni Tuhan Yesus, ido na tau, mangaton parpadanan na badiay, alay akan na dohot marulaw na badia, unang bedio luis sibulis, unang bedi dati mardosa, tung padaw hamu marohamu na siyani, tung gotapon hamu mahosom, dohot late ni roha, alay paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus, naung mate, jala naung mula mangulu humokop hamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiai, di bahini tata kasih majolo rohatabe, jala alusi hamu masuk kusukunon, jong-jong mahamu di inganam muna. Di parhatuto rohamdo halak pardosa hosian hatutubum, dot alani pangalausim di pati ini debata, molo di parhatuto roham dokma ulu. Namar sa doroham ala dosami, jala di pangido roham, neng malua honwaing sian dosam, molo songoni roham dokma ulu. Di parhatuto roham do, nang roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon, panguluhon pardosa, ibana nong mati, do mula mangulu humokop ho, mamorsan jala manisa dosam, molo songoni di parhatuto roham dokma ulu.
Olo doho manggota pon sian roham, latini roha dohot hosom ni roha, akup ni i, olo doho marding gan dohot halak, nama ngarsahiho, jalan na olo doho manesa dosa ni dongamu, songon na pinangido ni roham, sesau ni di batas sudi dosam, molo songon ni roham, dokma olo. Atong tapau duk bema rohata jala tato poti madosata, martangi yang mahita ihutuk kamu matangi yang on di bagasar rohamu nabi. Ale Tuhan di bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ala perdosa gudang dohami, ajut-jut walau si hami patikmu. Tamado hona uhumu hami nuaing do sogot. Molo balasonomu tuhami, hobartu pambahenan nami i. Alai ala ni godang ni asidot holong ni roham. Dot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehommu humukop hami. Alan i umbahin nahum hami mangido tuho, asima roham di hami, sai jalo mahami, sai sesa masudi dosa nami, jalalehon tod di parbadia tuhami, asa margogo hami, mangalonasa dosa, dot mangulahon, naho bartolomo ni roham, saliling di tanoon dope hami. Amin. Atong hamu akan manopoti dosa muna, jalan mauas dia sini rohani di bata. Sai sahat ma Tuhamu nahina porsia amuna. Mangasahon hatan itu Tuhan Yesus do hudok Tuhamu. Os marohamuna nungasesa salu dosamuna. Marhite-hite goarni di bata ama. Dot anak dot to di parbadia. Amin. Ali amanami na di banu agijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai roma harajaumu. Sai sauk maulomo ni roham di banu tongon songon na di banu agijang. Leon matuhami saderon hanguluan siapari. Sisa madosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan mardosa tuhami. Unang hami togi untuk pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Hudul mahamu. Mari dehita. Tangihon hamu matonan ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borngenai ujo tarjehi ibana didok mamau leate dungi di ponggoli mai di parlehon matuak kasisianna huhu ma didok jalo hamu ma jala pangamma dagi kudui nanilehon tu hamatian humokopamu bain hamu masoni bain parningotamuna diau. Jala dung sunna sida mangan dibuat ma panginumani didok ma moliate dungi didok ma tunasida jalo hamu ma sudi hamu manginum siani iya panginumanon pada nai baru maun marhite-hite mudarhu nanu seon homokopamu bahen hasisa anidusa saya bayan hamu ma songoni bayan parningotamuna diau.
Atong romahamu nungaradi sasudi, ida jala dai hamu madinggan basani debata. Mas
nomor 155. Di namamu
26. Nomor 26. Oh
Parade mai deta sian nomor 435 ayat sada luguna marulupulup todiki laos jongjong ma hita saluhuna. Puji Tuhan di bata ale tondiku, jalan asa rohaku di bagasan mamuji warna nabadiai. Puji Tuhan di bata ale tondiku, jalan unang tungha lupa hondinggan ni basana sudina. Ibana do manesa dosam sudina, jala ibana pamalum akasahit musudina. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehon tu hodinggan basa, dot asini roha. Para si roha jala pardinggan baso do Tuhan di bata, labat tarimas jala para si roha gudang. Dang dibahit tuhita na hobar tu dosata, jala dang dibalos tuhita na hobar tu hajahatota. Songo nasi ni roha ni ama-ama tu akana konna do, asini roha ni Tuhan di bata, dia kana makabiari ibana. Nunga takas di patuduhon di bata, holong ni rohanai tuhita, dinamati Kristus sumokopita, uju pardusa dope hita atong dalam maluma hita nuaing sen rimasna dung gabi parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibahini saya pujion ni pamangaku dohot rohaku do nasa pambahenaku do Tuhan di bata ola nion rodi saliling nililingna amin tatangnya kom mapeliat tatu di bata ale itu di bata amanamina di banua gijang hodo haroroan ni salut seleho-leho nadinggan do nasa ulibasa na mauli utus tu pasat hami masiana nileho mitu hami pelen nami tuho say jalo may gabi wap na husus di julum pasu-pasu may jala ramoti aso parhasya kami pelenon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohan nami marhiti-hite tordim asalam hutada hami godang ni seleon leho mitu hami asalam girgir hami mandok mo lihati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan Yesus Kristus nang manay tu banua gijang nahudul di siamu ni di bata hasangapon doho hamuliaw madihuru di saliling-liling na marlas ni roha do hami nuaing alanong monang ho jala dipabakit ho di bata gabi raja di atas ni saluhut halongang do sude dalamu ay di patuturu hodo di rim tuturu ni saluhut ale gabi tumibo ho sian sudina jala maruli goar
asalopit salut ulu ni tot lahomar sobatuho jalaganu pamangan marhato poton hodo Tuhan mau liate marohanami tuho alanong diukap ho dalam tu banua gijang gabe situani malim ho na mangudihon hami tu debata saya pasu-pasu mahuriam na maringanan dope di hasianganon pai mamarpungu hami tu labungmu saya pasau mabaga-bagam tu akasuruamu leon tu nasida sahala doot haguguun sen banua gijang asa marmulia guarmu di portibion saya jari maka partohonan di huriam asa obartulo menuroham aka aturan pamitsangon doot panugunugun naniaturhon nasida di huriam saya gom-gomi jala paretai mahuriam di tano batahon asalam rarat jalamonang huriami leon habistaran sen banua gijang tua kaiduk nami tua kapadita guru dot akasitua asalam maraturan huriam di tanoon saya pajongjong harajamu di bagasan rohanami asa marhiras ni rohami mangului dohot manghuton ho pahot marohanami toho asa huhati dakon hami mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami sapaian mahatam dohot damem di huriam asa huingotami dada hasianganon inganan nami alai di banua gijang di labung mido saya ramoti ma namang gom-gomi hami dot raja dot suruan na pinabakina leon tu nasida hapistaran sian banua gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida mangului paretam pasu-pasu masaluhut parpungan ni halak Kristen saya homadungan nasida jupa marpungu di gereja di parsikolan nang pe di bagas nabi saya lam lokangi sian hami dosa do sude parsoraton hami di hasianganon asalam malungun hami paimaon harorom mangalap hami tulabungmu di amai amin alia manamina di banua gijang saya pinarbadia maguarmu saya roma harajaommu saya sauk malo menuroham di banu tongon songona di banua gijang leon matu hami sadarun hanguluan siapari saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu hami unang hami to gitu pangujunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho di lopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu toddi munabe Horas madihita saluhukna. Selamat hari kenaikan. Acara yang selanjutnya sambil kita bisa pulang amang-inang kepada seluruh adik-adik kami pelajar SIDI supaya maju ke depan untuk foto bersama ya, semuanya maju ke depan adik-adik kami pelajar SIDI yang seperti barisan kur tadi. Lalu nanti dilanjutkan foto keluarga bagi yang belum selesai tadi. Terima kasih.